Hello, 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 hello. Opening prayer, James Bond Gangmei, Evangelist. Karung tuang pastor tei katumei na guangna bu tu khang kaluai ta na kau bam tuang e. Aram Tarung Baptist Church tuang pastor tei katumei na guangna bu tu khang kaluai ta na kau bam tuang e. Pou di lung pui ti hei. Ravguangc rui zuak gay. Kakai ngang thau kakai dei. Kaduang rui dai agaengmei dinc bam bu ai. Kapu bo kana de. Maku kai kanei khwan da bam bu ai. Pou di lung pui ti hei. Ravguangc rui zuak gay. Kakai ngang thau kakai dei. Kaduang rui dai agaengmei dinc bam bu ai. Kapu bo kana de. Maku kai kanei khwan da bam bu ai. Pou di lung pui ti hei. Ravguangc rui zuak gay. Kakai ngang thau kakai dei. Kaduang rui dai agaengmei dinc bam bu ai. Kapu bo kana de. Maku kai kanei khwan da bam bu ai. Pou di lung pui ti hei. Ravguangc rui zuak gay. Kakai ngang thau kakai dei. Kaduang rui dai agaengmei dinc bam bu ai. Kapu bo kana de. Maku kai kanei khwan da bam bu ai. Pou di lung pui ti hei. Ravguangc rui zuak gay. Kakai ngang thau kakai dei. Kaduang rui dai agaengmei dinc bam bu ai. Kapu bo kana de. Maku kai kanei khwan da bam bu ai taw a. Bam bu ai. Kumna taw thu madam tei kaganv guang laalou kani the, taw hei thanc patlou kani the, maansei kaguayna baanv daihmei hu chamlou pu tu khang kumna zaenghuay pi tuang the. Asai, chuina 8, December 2025 khou Lungzai Day tuang tau hei ai Hana Kamei ruina lan paloumei tuang the. Kumna, katuang latkaeng tei kumna palou puni. Lungzai Day Get Together on 28 12 December 2025 at Lungzai Wang Chingkao, Noney District, Manipur. Motto, Nzianmei akhatni Nchumhmei. Erected by Lungzai Day Committee, unveiled by Hana Phaomei, IAS, Deputy Commissioner, Thoubal District, Manipur. Established 1414. Kumna mi tuang kaluan khou tei, mi tuang nam khou establish swmei tuang tau hei ni, kazuang kaluan zutna kumna han patlou pu tuang the, mi tuang tau tei ni kumna padauhlou ni e. Zay riang mak khou kapi ru khou nai bammei hei, aram Lungzai khou, nthukna kung kamei nam bai thu, nai bam bammei tuang mun puang, kurhai puang twmei khou the. Kumna meic bangc khou tei, Nzianmei akhatni Nchumhmei Lungzai, established 1414. Village founding memento, Lungzai village founded by Namdaumei, Maunai Guanmei, Zaithangdipou Guanmei, son of Saruai Guanmei, established 1414, Noney Subdivision, Noney District, Manipur, India. Do not move an ancient boundary stone set up by your ancestor. Proverbs chapter 22, verse 28. Unveiled by Hana Phaomei, IAS, Deputy Commissioner, Thoubal, Manipur. Kumna erected by Nampou Guanmei, Kaikhwang, Lungzai, 28 12 2025. Dedicated by Reverend Dingamlung Dangmei, Pastor, Tarung. Kumna tau thu, aniu guay tuang dedication tuang program tei Pastor ruina kaganv siloumei sw kaniw tho. Lu, hung ta di ho katum lang lou khang ni. Lung pom lu gay mak khe, lu suan ngan tei. Kumna lu tei, khoi ngaymei lu tei, na kaganv tei laaloumei sw di khou. Na microphone ta ni, kaganv cha. Tau mei ruina ni. Dedication of Village Founding Stone by Reverend Dingamlung Dangmei, Pastor, Tarung Baptist Church. Guangna laaloumei madam, khatni guang kasunna bammei pastor kaguay, khatni members kaguay. Mi tuang tau hei ningtowna bam khang laalou ka the, suamlou ka the, mi tuang bam, mi tuang tau hei Ravguangc zanc khou dingna bammei abiak thang rui dedicate swloumei huayney khou. Ngamdai karuh singmei niw pu Ravguangc, nang rui na aram Luangsai kailuangc ti hei 1414 khou rui na tinailou the. Nai na guang kan e tiki kan tingsaengna Khrista nang ta laatow makna bam khou ni nuh e. Sei thu, nang ta laatowlouna, mi hei aram Luangsai tei ta nang rui na tilungclouna, mi tuang bam hei nang rui na aniu khang tiiloumei bam hei ningtowna bam khang, aniu guang da nimei kin azuh azuh rui na ningtowna bam khang, mi tuang tau ta zauc lana apu apouc tuang taanv, khatni atuang leaders nunc tuang taanv, khatni atuang mei nunc tuang taanv hei charyn e twmei tei ningtow bam the. Pu Ravguangc, leaders kaguay khou nang rui na kahilou twna, kachulou twna sei December date 28, 2000 25 kahak khou hei aniu guang kachun lana mi tuang tau hei suamlouna mi tuang tau hei kat gulou pi tuang the. Mi tuang tau hei nai bampui san, Khrista nang guang makpui san mi tuang tau nai rana mi tuang tau ruina sakhi sw bam kadiu khang Pu Ravguangc, Nac Mpouh Jisu Khrista, Bumaengh Nthanmei kathumh rui khat swmei zanc khou Reverend Dakmei D Ngamlung, Tarung Baptist Church Pastor ai ruina kat gulou pi tuang the. Suaihiamlou tho, Jisu zanc khou nei the. Amen. Praise God. Kumna tau thu, hall thang gali di khou maansei kaguayna kumna tau hei aniu guay ruina chakhwang swmei chief guest akhatni chakhwang swmei pastor kanei ruina hulou kani thei, hei pi tuang nam khou bammei ganv sw kandauh kaguay ruina huay kau ruina nunc hei ti hei kumna seng laizuan lana kumna hall thang tei tat di khou twmei kumna zaenghuay tuang the. Kumna tau thu, ganv sw kandauh swmei kaguay, guay tei kumna thau thaulou tuang the. George? Lamei nunc tei, chief guest daeng khou tei kumna luanlou pu tu khang zaenghuay pi tuang e, gamei nunc tei, gamei nunc tei. Aniu guay tuang chief guest. Thei guang pa. Ai ta kai mang zau pa. Step zau da. Gitbam kanai guang. Gitbam kanai guang. Sita ring ta. Lak gilo. Lak gilo. Na gilo. Gilo.